আমাৰ কাদৱা সংগঠনৰ পৰা আমি সাংবাদিকসকলক আমি নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আৰু আজি আমি SP অফিচত ইয়াত অহাৰ কাৰণটো হ'ল, আৰু ইয়াৰ মূল কথাটো হ'ল যে ইয়াতে আজি উপস্থিত আছে, আমাৰ ইয়াতে পাঁচগৰাকী মহিলা ইয়াতে উপস্থিত আছে। তেখেতসকলে মাইক্ৰ' ফাইনেন্স লোনটো লৈছিলে। এইটো লোন মানে তেখেতলোকে সৰু এটা বিজনেছ বা ব্যৱসায় কৰিবলৈ তেখেতে এইটো লোনটো লৈছিলে। কিন্তু এইটো লোন তেখেতসকলে 2,50,000কৈ লৈছে আৰু এজন এজন তেখেতলোকে 50,000 পইচাটো তেখেতলোকে ৰাখিছে। কিন্তু ৰখাৰ পাছতে তেখেতলোকে 2 বছৰ তেখেতৰ টাৰ্মছো আছিলে। কিন্তু তেখেতসকলে মাহতে 2,500 কৰি পেলাই তেখেতসকলে সেই কিস্তিবোৰ তেখেতে জমা দি আছিল। কিন্তু জমা দিয়াৰ পাছত 2 বছৰ হোৱাৰ পাছত এই টকাখিনি বেংকত গৈ নাপালে। আৰু বেংকত গৈ নাপালে তেখেতৰ সেই এজেণ্টৰ নামটো হ'ল এলবাৰ্ট তেৰণ। তেখেতে এই টকাখিনি এই মহিলাবোৰে তেখেতৰ হাততে দিয়া বুলি আমাক জনাইছে, কিন্তু বেংকত এইবোৰ টকাটো গৈ নাপালে। এতিয়া মানে, যেতিয়া মানে এতিয়া বেংকত যোৱাৰ পাছতে কথাবোৰ গম পালে যে তেখেতসকল ফ্ৰড হৈছে আৰু সেই মানুহজনৰ নামটো এলবাৰ্ট তেৰণ বুলি কৈছে, তেখেত লাংবকু বুলি কৈছে তেখেতৰ এড্ৰেছটো। সেইবাবে মই এতিয়া কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মই এটা কথা মই ক'বলৈ মই বিচাৰিছোঁ যে এতিয়া যিকোনো লোন লোৱা সময়ত যে তেখেতলোকে বেংকত যাই পেলাই যে বেংকৰ মেনেজাৰৰ পৰা যে ভালদৰে পৰামৰ্শ ল'ব লাগে। আৰু এতিয়া মানে এতিয়া আচৰিত লগা কথাটো হ'ল যে তেখেত 2 বছৰ ধৰি পেলাই তেখেতে অলৰেডিটো জমা দিয়া হ'ল, কিন্তু জমা দিয়াৰ পাছতো যে, জমা দিয়াৰ পাছত সেই তাতে মানে যে বেংকত যেতিয়া তেখেতলোকে গ'লে, গৈ পেলাই যেতিয়া যে বেংকৰ মানুহে ক'লে যে ইয়াতে জমা দিয়া নহ'ল বুলি, কিন্তু বেংকৰ পৰাতো এটা ফোন বা মেছেজটো আহিব লাগিছিল। কাৰণ মানে, বা যেতিয়া মানে লোন লোৱাৰ পাছতে যেতিয়া লোন দিয়া টাইম হয়, তেতিয়া ফোন বা মেছেজটো এইটো অলৰেডি আহে এইটো বেংকৰ পৰা, কিন্তু এইটো অহাটো দেখা নগ'ল ইয়াতে। বা ইয়াতে মানে কি বেংকৰ মানুহ ইয়াতে জড়িত আছে নেকি বুলি মই আজি আমাৰ সংগঠনটোৰ পৰা মই এইটো কথাটো মই এইটো ক'বলৈ মই বিচাৰিছোঁ। এতিয়া যেনেকা মানে আমাৰ এই মহিলাহঁতৰ লগতে যেনেকা এইটো ফ্ৰড হৈছে, যাতে মানে যে আৰু পুনৰ এনেকা নহয়। এইটো বস্তু মানে মই এতিয়া অলৰেডি ইয়াতে কমপ্লেইন লেটাৰখন ইয়াতে দিয়া হ'ল SPকে। এতিয়া মানে তেখেতৰ মাজে মই এতিয়া তেখেতক এটা ন্যায়টো দিব লাগে, কাৰণ মানে তেখেতসকল নথকাৰ বাবে তেখেতে সৰু এটা বিজনেছ কৰিবলৈ সেই মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ পৰা লোনটো লোৱা হৈছিল, কিন্তু এইটোৰ ওপৰত তেখেতক আকৌ ঠগুৱা কামটো কৰিছে। সেইবাবে সেই মানুহজনক, সেই এলবাৰ্ট তেৰণকো যে শাস্তি দিব লাগে বুলি এইটো এটা মই SPকে মই আশা ৰাখিছোঁ। Nangkok ke sar lapu helo. Ladak nelitum aphan la Albert Teron abang loan nangpipedet lo, loan mane nangtu pipedet lo, netum ningkan hini angbong netum loan tu amvoi, tu voilo, dak collection vangvoilo, anta me bank along abang paleledetlo, lasi netum ening kejangje apotsi netum dak anta vang nangkoklo, lapen organization atum aphan ta kerap ta chehang nangkoklo. Lasi laso loan nangtu pivek nangpo, la netum kesung ason thotsi la Albert Teron aphan ta pasungvek nangpo, action envek nangpo pulo. Neli kepu. Nanglitum loan ke 23. 23. 2020. 2,50,000 le he a loan ke, anke inut pen ke 50,000 le he. Anta me netum ke every month atu voi-iklo, anta hadak vang pale-ik-edetlo. Lasi ante nanglitum laso every month la loan atangka abang pibom mati di? Oh. Ko-an lo pibom? Anke 2,500. Lasi every month ke, Doijon ta 2,500 pibom mati. Pibomlo. Komat si pidunlo? Lake Albert Teron, Albert Teron pu le he, anta me amethang kevang-ik-e la, pinelo, hala Puriar si kevang. Puriar si. Albert Teron abang komat lo? Albert Teron e la loan agent lo he. Agent sitame alangli chevangve. Kevang ta, abar chisapdet un patai thom ne patai phli ne vet. Anpare la, hala Puriar pu ne pine lahai atum si kevangverlo la. Mane alang amethang vangve. Amethang vangve, a register. Konat a-bank pen lo lake? Lake netum Assam Gramin Vikas Bank. Daksi ke-enlo a loan ke. Ante nanglitum la scam sulibom, nanglitum koson chinidunlo? Mane nelitum chinine-lo, mane a loan tu-et pen, tudet pen, anke loan cho-en thupo pu ja le he. Amatsi, anke la nijirpi ajahak atum abang ke loan cho-enpo pulo, loan chorjudunlo, ba civil heno pulo. Kosonsi civil heno ma pu ja le he. Anpare kosonsi civil heno ma netum tutang japle pu alam lo. Anke nang, hadak checheck damlo, bank along checheck damlo, anke nangtum loan nangtute pine chohoilo pu ja lo. Anke loan bai hadak ke 3,27,000 dokoklo. Lasi netum ke nanglitum aphan ta me media ahoi atum aphan ta kerap nangchehang nangkoklo sir. Ante halaso pinso abang ke konat lo non ke? Laso pinso ke katphit lo, katphit ason lo, dak netum phase Rongchingrum si dolo he, Kro arong. Kro arong si do, anta dak ahem avedetlo. Ha Langvoku ta nelitum auto pen ta reserve, auto pensi kedam-iklo reserve, reserve si kedamlo, patai thom ne patai phli ne damlo. Anta bang phodamde, kaita hedi, nangtu pipo pe pubom, nangtu pipe bomlo pusi bosor bosor an masi he. Ante nanglitum la poisa, Laso Albert komat ne porial aphansi pibom mati di. Ante laso poisa abang mane bank along leledet pulo bo. Oh, bank along leledetlo. Ante bank along lele pulote ningkan hini, ningkan kethom, non ningkan kethom lo bo. Oh, la ningkan anta la bank pen notice nangpalele mane. Notice nangpalele sir, hadak pen ke. Ante bank atum ta komat ne jorito dokok ma dak? La chininedetlo, lason ma pulo ne doubt damthe. Lasi bank pen ke notice nangpi mati, ne ta SMS pi ne nangleji ta nangleledet ke. Jata nanglele. Jata nanglele. Anke ladak mane netum cheche kam lan si gom chinile he, mane penelo la ansi netum nangtute pu ke achichinilo. Non nanglitum akemang mai kopilo? Nelitum akemang bai nelitum kesung asonthot ko-an lo ne, netum ta kave pensi kachibor-i, rong mane chongdat hajira chidun chot mati kave pensi netum pu bang lun bang jut nangji pusi netum kabor-i. Anta me lun bai pajutdetlo. Anta pu nangtupipedet ne lason, laso lun bai nangtupivek nangpo. Ajat ta nelitum me, Albert Teron nangtupivek nangpo, laso lun abang nang complete pi nangpo jo. La ko-an ma nelitum ladak balance kedo, lake patang, nangtupijap nangpo. Nanglitum konat asor nante? Nelitum dak Rongchingrum. Dak Diphu. Diphu. Nangli men ke? Neli men ke Bina Ronghangpi. Oh, bangpho lo. Oh, bangpho lo.